Sa kaalwan kag pakigugma ni Governor Rodora Dodod Cadiao, ang Barangay Kaluoy, Sibalom Antique, nakabaton kang andang multi-purpose hall nga nagabalor 1.9 million pesos. Gusto ko lang kamoy update, no? Pabugal ko lang kita kaninyo. Ang ating nga governor, kay Mao ni Congresswoman Ligarda, duduro ang ginabubuo sa probinsya ng mga project. Duduro pag kita makita ninyo actually, ang probinsya natin sila pinasabitan ng ibang probinsya. Kaya ang ating nga probinsya daw, hindi rin kasambot na implementar ng mga project nga sa national. Hindi rin get as in. Mamba natin, ang PK is the rising sun ng kita ng Region 6. So be thankful to everyone sa sapatan natin, ang mga officials, ang nag-higad, ang officials kaya, mga pumuluyong ang nag-cooperar kaya sa pagpahimo ang inyong barangay hall. Lalungan ninyo, ay sa sano, amo niya maserbi balay ninyo. Salamat gid sa dito magintaong amon sa Barangay Kaluoy. Salamat gid Gob Cadiao. Pasalamat kami kay Gob sa proyekto nga gintubo kaya kanamon nga gintawan na kami ka barangay multipurpose hall. Agang diyan nga barangay multipurpose hall, bawal na puding nga kanya tungod nga ngamon nga mga kabataan. Ito pa sa Sibalom nga computer kung ano di gabi nga uli. Ang diyan nga barangay hall, ang second floor na kadya amo diyang imuon naman nga maging computeran ka mga bataan para ngamon nga mga bata hindi rin sa banwa. Pag hindi kami kabalaga ay diyan ta sa barangay hindi rin tanda mapahamak tungod nga rapid no pag hindi magyay sa rayo. Kani nga dya, bawal nga pasalamat naman kay Gob. Gob, duro-duro nga salamat ka Bradley Vito. Sa amon nga gobernador nga bahol gid nga muli gagipuklo na kanamon nga amo yung ginahandom nga ano wala pa nga kamalaman kag nasulog gid man sa kadya nga mga tinuig. Gani nagapasalamat ako kag God bless sa amon nga gobernadora kag kabay pa nga rako pa nga mabuligan anda nga mga kabarangayan bukat lang dya sa amon. Nagapasalamat kini ako kay Governor Rodora Dodod Cadiao sa proyekto nga gitauna nga barangay hall. Nagapasalamat gid ako kay tungod makabuli gid ka namon kapin pa nga mga kabataan kag namit ra ka ng barangay hall namon kay President Clear. So duro gid niya salamat.